Shalom, oras, salam sejahtera di kita salut na dainam. Adorang sohita tangin hata ni dibata, nagabijamita di partangata, merasa dani ruah ita martanya kita. Ali Tuhan dibata, nama ruhaso jalan nama masuk kami. Di bagasa tikyon, nang manangin hatap kami, ajari mahami asa mangulan hatamu. Mulia Tuhan. Di bagasa Yesus Kristus martanya kami. Amin. Hata ni Tuhan nalasa ngulunota imana diene di buku ni si Matius bidu 10 ayat 10 1 hata ni Tuhan. Ope tangi kamu nama upama taring tu panaburi. Tuganuk no begi hata harajaw ni anggo sudah tusi rodo perjahati. Mengerapasi na sinaburhot rohanay ima na sinaburhot tu dalani alay na sinaburhot tu nabatu on ima nagbigi hatay gabi manigor lasma rohana majakon alay dang marura di bagasan rohana parsatokin na do ibana ay pitor tergasik do rohana dinasonggop hapor suham manang pangalileo siya hatay alay anggo na sinabunuhan tu parsihupiani imno begi hatay gabi pakulsorna diaka na dihasyanganon do tamorang si pangasi ido mamisati hatay jadang saot marparbuy alay anggo na sinaburhot tu tano na dinggan ido na begi hatay jaledat tusi las ido na saot marparbuy ia perbuena 100 lopik dona diba ono 10 lopik dona diba 30 lopik anggo nadiba ido sahapna huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus totu ragam do di pamasa Tuhan Yesus mengajari julmai asa tung manadda dalan do lomoni rohani di bata. Alay gudang do ka pangajari oni dang sahap turohan na manangihon. Dang buy mangauhon. Ta bahkan gudang do na maralo turoha do pikir. Di bagasan turpu jamita na saat tuhita dia pala partikyanon. Songo dia Tuhan Yesus patu pahon sada upama taringo manggubar hata ni dibata mana karajaan ni dibata. Upama na pinasa ni Jesus nagabijamita dihita dia pala partikenon ima taringot tujol mana burhobon. Upama na pinasa ni Jesuson songon hataridaan manang keseharian na masa di hatihan. Alana gudang do na manang Yesus akka pangula, gudang do akka patahan do kalina asin. Dang dipatupa Tuhan Yesus pangajarion yang tidak kontekstual. Tetapi Yesus membuat sebuah pengajaran atau perumpamaan sesuai dengan konteks para pendengarnya. Nah, di bagasan upama na pinasa ni Yesus digubaron taringot tu panabur. Adong madiloko sahala panabur na manabur ho bonina. Digubar ho ma bonina perjolo di pinggir dala. Bonina paduahon ima digubarhon di batu. Na patuluho digubar ho ma musenang boni i dinaaha. Dia kaduhut na mar suga-suga. Jalan apa paton ima buni na digubarkon na sinaburhot tu tano na dingka. Laos di bagasan parumpamao ni di patorang Yesus. Iya jurma na gabi manangin hata ni dibata. Buni im gabi gambaran ni haporsa ni jolma. Ditanya jolma hata ni dibatai
alai dang maripola di bagasan parngolo. Dungroak kasih tahu non gabe sega. Na jelas boni na parjulu padua patulukon. Ima gubaran ni rohani jolma na manangin hata ni libata. Alai di siara akka na masa di bagasan parngolo hata ni dewata dang marparbu di bagasan molu. Alai ang gubuni na papat gebaran ni rohani jolma na manangin hata ni libata. Jala hata ni dibatai gabi marparbu di bagasan parngolo. Nah, amang inang hurian ni Tuhan naga bisa ada suku-suku na perlu pikironota di bagasan parngolo. Dina opat gebaran inganan ni boni na sinon na dia dohita. Mungkin memang tadok kodo na taigi ima na paupaton. Rohana denggan hata nasa di bagasan molu gabi patuun hapos yaw. Ale gudang dohita songon gobar na pasadaw padua patuluhan ni. Hapos yaw na sunatugu na melel di bagasan parngolo. Hobar tu jahan na saat wita manginang na didok ko di bahasa Indonesia firman Tuhan sumber kekuatan untuk melakukan pekerjaannya. Nah, manang hata ni dibata naga bisa dah hagugu orlau mengulang-ulang ni dibata. Na perjulu na nang siya menurut tasen hata ni dibataon ima asa taparade roha do pikirata asa gabe buni na dingga jalan marparbu. Bagaimana ketika kita menghadapi sebuah permasalahan, sebuah kemelut di dalam kehidupan. Namun oleh karena firman Tuhan yang sudah kita dengarkan, yang sudah kita terima, yang sudah bekerja dalam hati kita, maka firman itu menjadi kekuatan kita. Dada ima kasih tahu non naga magu hapor syata. Alai hata ni debata naga mangalio gugu tuhita. Asa gabi margugu mangadopi kasih tahu. Maka yang pertama mau kita katakan dalam kehidupan, firman itu menjadi kekuatan kita. Firman itu menjadi pelita kita. Firman itu menjadi jaminan bagi kita dalam melakukan sebuah kebaikan sesuai dengan kehendak Tuhan. Maka itu yang harus kita tanamkan dalam kehidupan. Alai semua dia do asebui mahatan di bataya sama gay perbu di bagasan mulut. Ikonadong roha pangoloyon tu saluhna poda di debata. Na padua na manginang nenolong di bagasan Yesus Kristus. So manedok ko dia pa 20 ni alay anggo na sinabuho tutano na dinggan idu na begi hatai jaladatus. Nah, so narita posisio dirita tanah nadinggan. Mulut posisio ni madirita tu tanah nadinggan. Berarti ada keterbuka di bagasan roh pikiran temajak ko selalu hati di bata. Yang artinya hati kita menjadi sebuah patron, menjadi sebuah landasan kebenaran di dalam kehidupan. Sehingga apa? Sehingga apapun yang kita lakukan di dalam kehidupan kita lakukan sesuai dengan kehendak Tuhan. Nah, amang inang nenong di bagasan Yesus Kristus. Bakar rumah tangga tapi ikota baik do inganan ni hata ni dibata. Bahkan ulot tapi ikota baik do inganan ni hata ni dibata. Asa boha, asa marhite hite rumah tangga tado kaulot ta. Akan nading gemma naik kota jalo di bagasan parngoluan. Jalan nama merek kita pe gabe taru di bagasan mulu nasi ganupa. Nah, napadua namang inang marhite-hite hata ni debataon naik takas di ajarot tuhita ganup marsada-sada asa tapatuduhon parbue ni haporsiaw. Ilo ko nakanya 100 lok pit dunadiba o 10 lok pit dunadiba
30 lopit do yang guna di. Nah, nanangima si hapor senota, ketika firman itu sudah kita terima dan kita imani dan menjadi landasan kita untuk berbuat, maka harus berbuat. Ada parguena ima kaulau na dinggan obar tulomo ni rohani di bata. Di bagasi sesuatu nama minang masa dope pandemi COVID-19. Gudang dope akan masa narahis nata dope di bagasan parmolo. Alai ko porsia do kita marhite hata ni debata marhite holong ni debata ikut teguru hatta maka porsia itu kan. Biarkan firman ini menjadi sebuah jaminan bagi kita untuk berdiri teguh dalam kebenaran. Biarkan firman ini hatta ni debataon gabeha gogota mangulan akkaulan hobartulo moni rohani debata. Alini amangina ingot tamu nama. Rohatta ingana ni hatta di debata. Ulau na denggan nama parbuehon parbue na dialomon ni debata. Asa boha, asa dabok taha, hadami jal hasunangon, asa taruli salut na jelma na manadda kita. Amin, martanya kita. Muliate Tuhan, upasa ruang nami Tuhan. Didenggan di basam na totong dilehom itu bagasang ulunan. Nunga taruli hai marhite hatang. Ajari mahai makulun hatamu di bagasan ulunan sudah di bagasan Kristus Yesus. Amin. Shalom, salam sehat, Tuhan mamasuhi.